Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Atera YouTube channel kumríksudung ngo, silo anu video sopé. Silo ngo ngolu bonaiyé, tildém, eg ayin kokki bajiyé. Odokké tildém baji potak, odokké sé piyaj, odokké jaluk, talab, odokké mondoni ai. Mandoni émdang ngolu mursuto. Silo odokké ngolukké eg ajindém rapotak, odokké ramapé donamang sim silo dek bemar ajar adak, nanti ngolukké supak rapotak, odokké supak bajiyé til kokki. Ngolukké dakin mépoyé ajjoko 10-12 minute ko mépoyé, ngolukké bonai. Ngolukké ebong bajiton ebong upang pura puri mandém dekai biyé. Odokké tularém ngolukké ajjongko líttak, karon supak gorom din, odokké eg ajin lokké bom tulang lendak aru til lokké bom tulang lendak, édém kar porimandém líttak ngolu sogoko tularém.